Bienvenidos a mi canal nuevamente, Evolution Diagnostics. En el día de hoy estamos trabajando con una 2018 Toyota Sienna y la dueña me la trajo esta mañana porque dice que le hace ruido cuando enciende el aire acondicionado. Apagamos esto porque hace mucho ruido. Al motor que forza el aire por las ventilas aquí, el blower motor que le llaman, yo creo que no va a servir. Tal vez le cayó algo adentro en la rueda que mueve el aire, pero se escucha muy feo. Lo vamos a remover de ahí, de su lugar, para ver qué es lo que le pasó. Aquí tenemos nuestra herramienta ya lista, un dado de 8 milímetros. Y ahora vamos a ir aquí abajo. Vamos a alumbrar con nuestra lámpara porque está muy oscuro aquí. Para remover esta parte, este componente es algo sencillo. Solo se desconecta el enchufe aquí eléctrico y tiene 3 tornillos y sale. Así que vamos a remover nuestra parte eléctrica. Ahí está. Y ahora vamos a usar nuestra herramienta. Y el último, que es este. Y ya cayó. Y nuestro motor pues está dañado. Está limpia la rueda, no tiene partículas, no tiene partes o cosas que si caen aquí adentro a veces se desbalancea, hace ruido, pero esta no, el daño es el motor. Los bujes del motor yo creo se dañaron porque la rueda tiene mucho juego y por eso hace el ruido que hace. Vamos a encargar una pieza nueva, se la vamos a cambiar. Y aquí ya tenemos nuestra parte de repuesto y la vamos a instalar. Una chinita, vamos a ver cuánto nos aguanta. ¿Cómo darle aquí? Está un poco incómodo, aquí está. Vamos a poner nuestro teléfono de una manera que nos deje maniobrar con las dos manos. Ahí está. Ahí cayó en su lugar y ahora necesitamos atornillarla. Así que vamos a hacer eso.
Ahora vamos a instalar este. Bueno, ahí están apuntados. Y para apretarlos, pues dales con una matraca para que no vayas a dañar la base donde se aprietan los tornillos, ya que dándoles con herramienta eléctrica los puedes jalar el plástico y dañarlo. Así con una herramienta de mano no le das de más. Y el trabajo queda mejor. Al puro llegue van. Vamos con el último. Y por último vamos a conectar nuestro enchufe eléctrico al motor. Y ahí quedó. Como pueden ver, es algo simple, nada complicado. Y ahora solo necesitamos asegurarnos de que nuestro motor eléctrico trabaje bien. Y el ruido se le ha quitado, así que eso es todo. Pues les dejo este video. Espero y les sirva, les ayude. Si tienen un carro de esta clase o como este modelo de este año y está haciendo el ruido ese ahí abajo, pues cambien el motor de ventilador, ya que después de cierto tiempo, cierto millaje, tienden a dañarse. Y este pues es uno de ellos.